Вай даимана эшар хӀун ду хьуна аьлча, вай кӀезиг долу дела эш а дац, вай я эскар кӀезиг хила дела эш а дац, я вай герз кӀезиг хила дела эш а дац, я иштта кхидӀа. Вай даиман эшар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, бухахь болу наха мотт беттар, бухахь болу наха тӀебаьхкина болчу керстанахана балха бахар. Цо эшийна ду вай даиман. Цундела тӀевогӀуш волу керстаг ву ша тӀевале, чувогӀуш волчу керстаг ву ша чувале, даиман кечам бора бухахь болу наха, уьш шайгахьа берзош, уьш оьцуш, шайна мотт бетта. ХӀунда аьлча и бухахь болу нах, уьш бу цу керстанехан бӀаьргаш, цу керстанехан лергаш, цу керстанехан когаш, цу керстанехан дегнаш. Цара гӀо деш, хӀара и ву хьуна, хӀара важа ву хьуна, хӀара дора ву хьуна, хӀара иштта ву хьуна, хӀара тӀамхо ву хьуна бохуш, хӀара хӀокху хенахь цӀа вогӀу, хӀара дӀавоьду, хӀара цигахь Ӏаш ву бохуш, иштта хӀаллакбайтина бу, мотт бетташ, тӀе пӀелгаш хьийзош. Цундела некъа бахалла дӀасавоьдуш хийла стаг вайна вай. И вар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, цигахь шайн яххьаш дӀа а къовлий, цигахь шайн яххьаш дӀа а къовлий, цу керстанахана улле дӀахӀиттина вай нах хилар, цара тӀе пӀелгаш хьийзош, хӀара и ву шуна, хӀара ма вахийталахь. ХӀара тӀамхочун гергара ву шуна, хӀара ша тӀамхо ву шуна, хӀара цуьнан да ву, деваша ву, тайпа-токхам ву бохуш сецабора. Эцу кепара ярташ чу баьхкича а, яртан гото сий цигахь цара чӀад хьакхара. Цара кегий нах ша бегий лахьбой дӀабигара ойла йисте бохий. Цигахь бухахь иштта шайн яххьаш дӀа а къевлина, царна болх беш, мотт бетташ нах хилара. И шайн яххьаш дӀа а къевлина болчу наха олара, хӀара тӀамло ву, хӀара тӀамлочун гергара ву, хӀара гӀо деш верг ву, хӀара сагатлуш верг ву, хӀара хир волуш верг ву, олий, цара мотт беттара, тӀаккха цара и цара тӀе пӀелгаш хьежийна болу нах дӀа а буьгий, байа а бойий, пеша чохь бага а бой, кху дуьнен тӀехь доь а, лар а, ша йолу хӀума яйара. Цу кепара и нах тӀепаза байна бу, и шадерриге лелийнарг бухахь хилла болчу наха биттина болу мотт, тӀехьежийна болу пӀелгаш бу. Цундела вай цӀеллиг цӀа эш дац вай кӀезиг хилар бахьана долуш, я вай эскар кӀезиг хилар бахьана долуш, я герза. Вай эшар бахьана шадерриге ду, бухахь болчу наха, лулахочу, гергарчу, кхидӀа болчара мотт беттар, тӀе пӀелг хьежабар а. Цундела АллахӀ Дала боху метта: «أعد الله لهم عذابا شديدا». Ша царна дош ма ло, чӀагӀо ма йо, эхарт дийнахь лаза а беш, царна Ӏазап хиг хилар. «إنهم ساء ما كانوا يعملون». ХӀунда аьлча боьха Ӏамал ю цара еш ерг. Ибн Касира меттахь ма-аллара: «أرصد الله لهم على هذا الصنيع العذاب الأليم على أعمالهم السيئة». АллахӀ Дала кӀело ю царна еш, эхарт дийнахь Ӏазап лур ду аьлла, хӀара боьха Ӏамал цара яр бахьана долуш. Аьлча хьан лула охьа а хиъна, хьан чу а оьхуш, хьо санна ша бусалба ву бохуш, ахь санна сагатдо бохуш Ӏаш ву иза, бакъдерг аьлча хьуна мотт бетташ, хьан къайленаш хаа а хууш, и дӀакхоьхьуш ву иза. «وهي موالاة الكافرين» боху. Иза ду, и Ӏазап царна хӀунда луш ду аьлча, боху Ибн Касир, керстанахца цара гергарло леладар, ткъа вай йой ахь керстанахна балха вахара иза кхин ирча хилар. Цундела ду царна жоьжахати чохь уггар лакхара Ӏазап хир долуш, иблисан чулла а чӀогӀа, жуьгтийн чулла а чӀогӀа, жаӀар динехь волчун чулла а чӀогӀа. Аьлча таханлерчу дийнахь вайна боьха хеташ болу и керста нах, уьш шаберриге а лахара Ӏазабехь хир бу, мунафикъий хьаьжча. «اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين». И шаьш еш йолу чӀагӀо яри, и чӀагӀо шайна дуьхьал хӀоттийна, цу тӀехь чекхбовлу уьш АллахӀан динах. Аьлча, валлахӀи, ву со бусалба, валлахӀи, деза суна хьуна санна шарӀ, валлахӀи, еза суна хьуна санна пачхьалкх бохуш, хьуна улле дӀа а хӀоттийна чӀагӀонаш ю, ткъа цуьнан къайле, цуьнан даг чохь хӀун ду хьуна ца хаьа, цундела ахь иза Ӏад вуьту тӀе куьг ца дохуш. Амма цо бусалба дин дуьхьал болх бо цо. Цундела юха а боху Дала чӀагӀо еш, «فلهم عذاب مهين», уьш сийсаз беш Ӏазап хир долуш ду царна.